hkungga tsawra ai du ba Paula Awng Kam na, anhte hpyen myit rawt mahkawn langai rai nga ai, lamu marang sha sha nga mahkawn, ndai mahkawn hpe e anhte shakawn na re ai. Shi hpe myit dum shagrau ai hku na re, rai yang gaw, ndai mahkawn gaw anhte ndai, anhte hpyen hte seng ai shaman shakyang, sharin shakyang wa ten hta e, myit sharawt na i, anhte dai hpyen wa hpe e, shakrawt wa lu ai lam ni mung law law, ndai mahkawn a marang e law law, lai wa saga ai, lai wa lam ni mung, labau ni mung nga lai wa ai ngu na i, ndai hte mi, tsun shaga dat hku re, chyeju kaba sai.